E' partita la corsa, il milu in prima posizione, mando agli c'è la potatuck Se quanta polvere si vede un cazzo, cana! E' brutta, mando agli cazzo, cana! E' brutta, mando! Vai, vai, vai! E' brutta, mando! E' brutta, mando agli cazzo! E' brutta! E' brutta! E' brutta! E' brutta! E' brutta! E' brutta, mando! E' brutta! E' brutta! E' brutta! E' brutta, mando agli cazzo! E' brutta, mando agli cazzo! e' brutta, mando agli cazzo! Locato, biglia vengaha! Come passato! Pabri dii! E' brutta, mando agli cazzo! Perché usalmi ragazzi, e' brutta, ma? E' brutta! E' brutta cazzo! E' brutta, cambia! ecco che arriva piccolo cucco saluta papà cucco saluta papà cucco saluta papà cucco ma se gravi a te non sei assoluto che c'è il giulchio con il papà bruno sembra l'utero è il giulchio con il papà bruno non l'ho visto è passato è un uomo ma io mi stia ammazzando ecco come un coglione non danno ma è una cosa dai aahah ai e tout受33 i che non l'uomo dai dai i hai era va vai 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 no merda Grazie a tutti.